La, la, aha. Ak azul d aḥmayan fell-awen, azul akk ugad i ɣ-d-ittabaɛen, azul, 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 azul. Azul d ameqqraḥan, azul d aḥmayan. Comme d'habitude, ẓram ass-agi, c'est ma journée de repos, donc j'ai consacré un petit peu de mon temps à la piscine, sauna, imensi lɛali, weḥd-i weḥd-i, steɛfaɣ bien. Surtout, ass-agi, madame ur texdim ara, nekk ur xdimeɣ ara, donc, nettat ccɣel ciṭuḥ d uxxam, tenqeɛd yakk axxam, yeɛni, sina ḥuddu ḥunu fell-am. Atan, tilawin, ddin Muḥemmed, musa tameṭṭut deg uxxam. La, la, c'est dur, ça. Ma musa tameṭṭut, aḥeqq Rebbi, ar ččak fuks. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Wellah, musa tameṭṭut, aḥeqq Rebbi, ar ččak fuks. Surtout, surtout, nekkni s Leqbayel. Mačči akka i yella ufuṭu-agi. Tuɣ-as-d un tissu. Tqeɛɛed yakk lḥala, kiẓar, kuni ccɣel les clochards kan. Bon, ufiɣ-d lmakla tewjed, a sidi, acu ara teččeḍ? Nniɣ-as ad ččeɣ steak frites. Xdem-iyi-d steak frites. Donc, c'est un plaisir. Mbeɛd, ẓad nekkni, nutni msakit, la serpillière, la cuisine, nekkni asalon, télévision, akk ayen yellan masculin, yelha. Asalon, les fauteuils, télévision, nutni, la cuisine, la serpillière, les toilettes, akkagi, mačči nekk i t-id-yennan. Nutni i yebɣan akka. Voilà. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan ad wen-d-awiɣ yiwen n lexbar akkenni, c'est vraiment, avant, uqbel ad d-iniɣ ccɣel-agi, ad d-iniɣ libéré Crif Mellal. Ad d-iniɣ udabu amesbaṭli Crif Mellal, ulac d acu wen-ixdem. Tufam-tt-id kan d ssebba, tufam-tt-id kan, akka i tgam, bien sûr. Ilaq l'opération Zéro Kabyle-nni ad tkemmel. JSK ilaq ad tesseɣlim. Atan a sidi, semmit-as i Stade Lḥusin Ayt Ḥmed, neɣ Lḥusin Ayt Meḥmud, neɣ Ayt Ɛebdelqader, neɣ semmit-as même Amir Ɛebdelqader, d kunwi i t-yebnan. D kunwi i t-yebnan, mačči d nekkni, mačči d tamurt taqbaylit i t-yebnan. Nefka-yawen-t a sidi, semmit-as ayen i wen-yehwan. Nekkni Lwennas Meɛtub yeqqim toujours d azamul. Neẓra belli iḥemmel stade, par rapport, jamais, Ḥusin Ayt Ḥmed n'a jamais mis ses pieds dans un stade de la JSK, donc tixret akk i lqwada-agi-nwen. Yeɛni, la vérité, axi, tebɣam tidet. Ḥusin Ayt Ḥmed iḥemmel ara les Kabyles, iḥemmel l'Algérie, berbère, arabo-islamique, musulmane, din Rebbi, donc, tixret akk i temnik-agi. Maɛlic, fkiɣ-awen kullec, ǧǧet-aɣ kan tranquille, leɛnaya-nwen. Ǧǧet-aɣ tranquille d aya, fket-aɣ lehna a sidi. Oh, ciṭuḥ n lehna kan a sidi. Alors, moi je demande une seule chose, ay atmaten. Je demande la libération le plus vite possible de notre grand Chérif Mellal. Ma yella wamek, ad ffreɣ isem n uqcic-agi d-ixedmen akka truc-agi. Voilà, libérez l'homme, d argaz, ilaq ad t-id-libérer. Ad nruḥ anda nniḍen, daɣen takit. Inahen-agi, iẓerbuḍen-agi, i d-yewwin akka ikerciwen-nsen, ččan, ṛwan, swan, dayen, wwḍen armi regmen, ttmenasin. Regmen, vive Mellal, vive Chérif Mellal, très, très important. Ilaq ad d-yeffeɣ. Wwin-d yiwen uqjun akken i daɣen, casse-toi de mon équipe, même pas le diplôme, j'ai même pas le diplôme d'entraîneur, wwin-t-id, uxabit-agi dɣa d-wwin akka. Oui, président. Allez. Oui, président. Espèce de bâtard, espèce de bâtard, espèce d'ingrat. Oui. De l'ingratitude, ça, c'est de l'ingratitude de votre part. يا نقش يا عطاي. Et tu vas voir ce qu'il va te faire, monsieur Yazid Yaricha. Ok, pas de problème, président. Pas de problème, président. Bon. Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ, Ḥmed Aberkan, la honte de la Kabylie, Ḥmed Aberkan. d mmi-s n leḥram, Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan. Bon, maɛlic, atan sliɣ-awen-in a sidi, ṭeyyiḥa, nekk d mmi-s n leḥram, nekkini, mais nekkini je représente que moi-même. Mais le problème, win akkenni ara k-iprésentin la JSK, wa ad ihedder deg wammas d akessar, s taɛrabt, u traite des gens de bâtards, ǧeɛleɣ d wigi d la honte de la Kabylie, mačči d nekkini. Nekkini, je ne suis pas, je te défends pas, ya Kabyle. Moi, je te représente pas déjà, ur tvuṭiḍ fell-i, ur yi-tettxelliṣeḍ. Réseaux sociaux-agi, mačči n yemma-k, mačči n baba-k, mačči kabyle, aportable-agi i tettwaliḍ akka ad ttmeslayeɣ akin, mačči kečč i yettxelliṣen la connexion, mačči kečč i t-ixellṣen. Ah? Lɛar d Mennad qui m'a offert ce portable. Muḥ ad teslimeɣ fell-as. Mennad lukan ad d-yini, rẓ aportable, ad t-rẓeɣ, parce que netta i t-ixellṣen. Mais keččini, tu n'as aucun droit ad truḥeḍ ar ɣur-i, ad d-tiniḍ ini-d akka, neɣ ini-d akka, neɣ ad d-iniɣ ayen iɛeǧben, ad ṭeyḥeɣ, yerna ccah wayi, bla Rebbi n yemma-twen, ar d aken-id-regmeɣ, ay Iqbayliyen, inselmen, ama tugim ad takim, alamma mmuteɣ. Puisque akka i tebɣam, ben voilà, wid i ken-id-iregmen, wid i wen-iṭṭfen tasawent, ur ten-tessinem ara, wid ikeččmen ar tlawin-nwen, ur ten-tettwalim ara, mačči d rregmat tinna. Wigad ikeččmen dderbizen, ttawin-d les jeunes, ttawin-d arrac, widak ur ṭeyyiḥen ara widak. Yelha, Butefliqa wen-ikksen taserwalt ur iṭeyyiḥ ara. Awa, rnu, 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 acḥal, acḥal, acḥal d yiwen. Wid yettpusin les jeunes-nwen, ha? Lɛesker-nni, ha? Les généraux, yettawin 120 millions bac akken mmi-k ad iruḥ daxel teflukt i lebḥer, ma ad t-yečč lebḥer neɣ ad d-yaweḍ ɣer dagi, la ddar la dewwar. Winna ur t-reggmem ara, winna mačči d la honte de la Kabylie. Allah ma tsetḥim, ma tettneḥcam. Donc, ad s-d-ɛawdeɣ kan i uṭeḥḥan-agi n Yazid Lican. Partagez, hein. Allez, on va voir maintenant. Vas-y, allez. On va voir. Et vous allez voir ce que je vais vous faire, espèce de bâtard. Espèce d'ingrat, espèce d'un pédé, va. Vous allez voir maintenant, vous allez voir. Il faut attendre. Moi, je parle pas beaucoup, ça sera mon dernier message. Puis allez vous faire foutre. Ah, ba, ba. Ẓram anwa wagi? Ẓram anwa wagi, neɣ xaṭi? Oui, président. C'est le espèce de bâtard, espèce de bâtard. Partagez, partagez. Oui. De l'ingratitude, ça, c'est de l'ingratitude de votre part. يا نقش يا عطاي. Et tu vas voir ce qu'il va D aṭeyyeḥ ya ɛeṭṭay neɣ ya nnuqs da? Iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. A wigi d-ittaṭakin Ḥmed Aberkan, a rrexas. Ya nnuqs ya ɛeṭṭay. D aṭeyyeḥ neɣ mačči d aṭeyyeḥ? D acu-t wagi? Président de la JSK. La JSK représente la Kabylie ou pas? Lui, il représente la Kabylie aussi, hein. Iṭeyyeḥ neɣ ala? Ilaq d wagi ad taṭakim, mačči d Ḥmed Aberkan ad taṭakim, ḥerq ddin n Ṛebbi-nwen. Ah, yiwen deg-wen ur ixelleṣ ara billet ar Fransa, yiwen deg-wen ur yi-d-iqubel ara di Fransa, yiwen deg-wen ulac acu yettalasem, yiwen deg-wen ur yi-d-yerḍil ara, yiwen deg-wen ur yessaweḍ ara. Allez, on va voir maintenant. Vas-y, allez. On va voir. Et vous allez voir ce que je vais vous faire, espèce de bâtard. Espèce de bâtard. Espèce d'ingrat, espèce d'un pédé, va. Voilà. Vous allez voir maintenant, vous allez voir. Il faut attendre. Moi, je parle pas beaucoup, ça sera mon dernier message. Puis allez vous faire foutre. Ṣaḥa. Ad s-d-nɛiwed, ah? Ad s-d-nɛiwed, on va bien donner explication i kra n terbaɛt di TikTok. Nekkini, je dénonce ce qui se passe en Kabylie. Je ne représente personne. Ayɣer? Parce que xellṣet-iyi. Awi ttxelliṣet-iyi. Ttaket-iyi 30 000 euros par mois, ad ken-représentiɣ. Ad ruḥeɣ ad nnaɣeɣ fell-awen, ad azzleɣ. Ad ruḥeɣ, xaṭer nnan-iyi-d akk ur tettruḥuḍ ara la Bastille, ur tettruḥuḍ ara ar dihin, ur tettruḥuḍ ara les marches. Ur tettruḥuḍ ara les marches. Xelleṣ-iyi voyage. Xelleṣ-iyi voyage, ad ruḥeɣ ar les marches. Aya, tebɣiḍ ad k-présentiɣ. Tebɣiḍ ad k-présentiɣ. Tu veux que je te représente? Xelleṣ-iyi les voyages. Xelleṣ-iyi l'essence. Ur iyi-txellṣeḍ la tikeryas-agi d-wwiɣ, la axxam-iw, la lebni i xedmeɣ dihin. Tu me connais même pas. Tu ne peux pas me connaître. Impossible. Parce que kunwi d rrexxas ifuḥanen. Tekkrem-d ičewčiwen am kunwi, Ḥmed Aberkan, la honte de la Kabylie. Ccah ihwa-yi, la honte de la Kabylie. Akka. Akka. Ah, Faḍma n Sumer tuɣ bu beɣla. Dihya yenɣa-tt waɛrab, tewwi-d aɛrab s axxam-is, netta i tt-yenɣan. Ah, wigi akk, c'est pas la honte de la Kabylie. Ḥmed Aberkan, la honte de la Kabylie. Ḍa, ma tsetḥim, ma tettneḥcam. D acu i xedmeɣ kan nekkini? Deg wacu? Deg wacu la honte de la Kabylie? Reggmeɣ, d kečč i yesḥefḍen rregmat. D keččini tura, akka actuellement, d ineslem deg uqerruy-ik, d ineslem, d kečč i d-yewwin nnɛel, d kečč i d-yewwin nek ḥeččun yemma-k, d kečč i d-yewwin iḥareq ddin n baba-k, aḥaraq, anɛal, d kečč akk i ten-id-yewwin akk. D keččini a yiwen rrxis. Wagi d rregmat kan. En plus, ccah ihwa-yi ad reggmeɣ. TikTok mačči n yemma-k, mačči n baba-k. Tfehmeḍ? Ur yettalaseḍ rien du tout. Ulac d acu yettalaseḍ. D acu yettalaseḍ, d acu? Ayen, txedmeḍ ar ɣur-k, xellṣeɣ ara? Jamais txedmeḍ ar ɣur-i, neɣ ala? Xedmeɣ ar ɣur-k, neɣ xelleṣ-iyi? Jamais xedmeɣ ar ɣur-k, de toute façon, ay aqbayli. Akken tebɣuḍ tili. Bezzaf. Bezzaf-awen, ẓriɣ. Ruḥ ad tceɣlem d ayen iḍerran, d ayen ddin n Ṛebbi Muḥemmed, ruḥ ad tṣuvim la JSK, ruḥ. Ruḥ Crif Mellal, déjà tettum-t. Déjà atan, nettu, ẓriɣ, Ḥennaci, yekkes-awen aserwal, Mellal yessuli-awen aserwal, Butefliqa yekkes-awen aserwal, Mellal yessuli-awen, Ferḥat yessuli-awen aserwal, mi xaṭi. D win akken i wen-ittekksen aserwal i tetebɛem, win akken i tḥemmlem. Nekk ur wen-ttekkseɣ aserwal, ur wen-ssalayeɣ aserwal. Nekk wen-d-qqareɣ, je dénonce. C'est tout. Ayen iḍerrun, ayen ttwaliɣ, ayen walaɣ, ayen i d-ssawlen, ayen i d-nnan. Izmer ḥal yemma-k ahat tessawel-iyi-d, kečč ur teẓriḍ ara. Nanna-k tessawel-iyi-d, kečč ur teẓriḍ ara. Waḥeqq Rebbi, aytmaten, ar llan lɛibad dagi, c'est des jeunes. Ar yemma-tsen ay d-ssawlent, acu s-tt-iḍran di leǧwameɛ, ar netta ara yekkat deg-i. Yerna je vais vous dénoncer après. Mačči tura. Ad ken-ǧǧeɣ. Ad twalim d acu d Ḥmed Aberkan. Ad k-ǧǧeɣ, ad tt-ǧǧeɣ, ad taliḍ, ad taliḍ. Mi twaliḍ bien, ad k-id-ḍeggreɣ d acu, ad k-d-ḍeggreɣ, ad k-ceggɛeɣ lmessage n yemma-k. Ay ar zerriɛa. Tselḥem, ur tettneḥcam. Ruḥ ad tselkem argaz-agi-nneɣ, atan. Ruḥ ad tselkem argaz-agi, meskin, atan di lḥebs. Yeǧǧa tamɛict, yecki-tt. Ah, il vit en Allemagne, il est très bien. Iruḥ-d ad ken-id-isellek. Ah, kunwi truḥem. Truḥem. Arǧu, atan ufiɣ-awen-d lḥaǧa nniḍen. واشترى تفاحة ثم Arǧu ad s-id-nɛiwed tagi, yecki-tt akk. Atan ihi, atan ihi Lqur'an Lkarim ɣef Ḥmed Aberkan. Hata, Lqur'an Lkarim iterz-d, amek i s-qqaren? Ters-d tṣuret i Ḥmed Aberkan, s Ḥmed Aberkan. Hata. بسم الله الرحمن الرحيم. ذهب أحمد إلى السوق واشترى تفاحا، ثم ركب الأتوبيس، ثم رجع إلى شقته وضيع المفتاح، ثم دخل إلى بيت جيرانهم ودخل إلى بيته وارتاح. صدق الله العظيم. Atan a sidi, ay inselmen, aḥuddu aḥunu fell-awen, atan xedmen-iyi-d taṣuret. Xedmen-iyi-d taṣuret, inselmen, atan ḥemmlen-iyi inselmen, ziɣ a ddin Ṛebbi, ur ẓriɣ, atan inselmen ḥemmlen-iyi. Xedmen-iyi-d taṣuret, ay acek-tt. Dhaba, dhaba, teɛreq-iyi, arǧu, ad s-d-ɛawdeɣ. Teɛreq-iyi ddin Ṛebbi, taɛrabt-agi nekkini. Ad s-d-ɛawdeɣ, arǧu. Slet-as-id, slet-as-id, kunwi ṭṭfet-tt. Qqaret-tt-id di lǧameɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله. ذهب أحمد إلى السوق واشترى تفاحا، ثم ركب الأتوبيس، ثم رجع إلى شقته وضيع المفتاح، ثم دخل إلى بيت جيرانهم ودخل إلى بيته وارتاح. صدق الله العظيم. Ack-itt, aḥeqq Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wagi tt-id-ixedmen akka. Iba, وإنا إليه راجعون. أشهد أن لا إله إلا الله. Mellal رسول الله, Meɛtub, smis wina? Ah, la teɛreq-iyi. Wina nwen, رسول الله. Wallah ma cehdeɣ, xaṭer skiddibeɣ. Tura d Meɛtub zemreɣ ad cehdeɣ, Mellal zemreɣ ad cehdeɣ. Ma d winna nwen, winna tibɛed-iyi. Tibɛed-iyi. Taɛerḍeɣ kan, taɛerḍeɣ tmesxeṛ-awen. Neɣ Ṛebbi ma lhant tigi. Allez, on démarre. Ad nuɣal ar wayen nniḍen. Donc, nenna-d libérer Mellal. وهو في حياته ما عنده شجرة في بلاده. روح ثورة. راهم يروح من عندنا، يصدروا جماعتنا en vrac، يلحق عندهم، يديروا في des boîtes ويدير l'étiquetage تاعو ويدير le code barre تاعو ويصدروا. احنا قلنا pas question، ما يزيدش يصدر en vrac، وحتى يتصدر en vrac كاين un code barre en vrac. نغلق الدومين، تموت له الدوبلي سيس في Neɣ Ṛebbi, akka wid iḥekmen Lezzayer wigi. Neɣ Ṛebbi, neɣ Ṛebbi. Ay agad Ṛebbi, neɣ Ṛebbi, neɣ yelli zigu n Fransa. Neɣ yelli zigu n Fransa, win neqqar gar wigi. A Ṛebbi di leɛnaya-k, neɣ di les égouts, daxel les égouts n Fransa, les ordures n Fransa, la déchetterie, ddin n Ṛebbi, win neqqar i Lmuradiya. I leɛnaya-k a Ṛebbi. Yemma, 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 yettqerḥ uqerruy, ma ssneɣ akk wannect-agi. Acu ara wen-d-iniɣ, ay aytmaten, tanemmirt-nwen, wwiɣ-awen-id kan Yazid Yarican, qui représente la Kabylie, président de la JSK, ara yeṭṭeyyeḥ, ara yergem, ur yettsetḥi, ur yettneḥcam, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem, tugim ad d-tekkrem. D ayagi ara wen-d-iniɣ, vive la Kabylie libre indépendante, vive Ferḥat Imaziɣen Imula, mwah, vive drapeau kabyle, vive drapeau amaziɣ. Inɛel bu l'Algérie-agi i d-tesnulfa Fransa, inɛel bu tɛerbubt-nwen, inɛel bu tneslemt-nwen, inɛel bu yemma-s n win ara s-yinin belli taqbaylit dayen iffaṣ-itt, taqbaylit ad teqqim. Ad teqqim d aẓar. Ass-a nella, azekka nili. Ulac din ayennat. Xas nemmut nekni, llan wiyaḍ ad tt-id-yeḥyun. Ad neqḍet acḥal d itri. Ma tenɣam-ten, ma tekfam-ten. Bye, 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 bye. D ayagi ara wen-d-iniɣ, ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah.